Assalamu alaikum, 28 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor óilde Amerika Iran abáro zuddó bazibar sombabona beci dahá zar. Goto hailla Hormuz Pronalir sagoror dhákottu Umanor sagoror face Singapuror ekkán zaáñs zar. Híyanor moidde Irane sotorkota goijjé, foila cúrur cóngkat diyé, tuáñra entú nozaiyó, entú aiyó, engori dhak diyé. Tará nomane, tarfore zar, abbáro dase cóngkat diyé, nozar, nuaiyér. Tarfor mazé abbar hámla goijjé. Hámla goijjé de íba kintu Iraniyo maijjé buli aijjó ekrar nogoré, kintu yíanor mazé honó ekkán third party maijjé buli óre dase acóngka yó gorér. Tarfore hámla gorónor baade Iran Amerikar loi zugazug goijjé. Goijjé de keén tuáñra zibá niki rasta uggúa toiyar goittó sór, banaitó sór, e rasta ibá ar bana nozaibó. Hormuz Pronalir mazé rasta hoó de ibá, ziín niki zaáñs solasolor rasta asé, rasta uggúa duwá gorá nozaibó. Héen hoiyóre Amerikare huciyari goijjé de asé. Tóile Amerikaye saádde Uman sagoror face, Uman sagorottú hañsáhañsi, Hormuz Pronalir sagoror hañsáhañsi, tará areggúa rasta toiyar goríbolla buliyóre sistem gorér, mani tará kucíc gorér. Héntu zodi tará acá zaba gorí fare dóile, Hormuz Pronalir sagorottú ar acá zaba gorá noforibó, tóile Iranor kontrolor bútottu za noforibó. Héndilla ekkán tará mani báfa sinta goríyóre rasta toiyar goríbolla buli sinta báfana goijjé. Tóile héntu tará dase ekkán Singapuror ekkán zaáñs zar, zadde thaimor mazé Irane cóngkat diyé, nuaiyé, tarfore diyé, nuaiyé, tarfore dase abbar hámla goijjé. Tóile hámla híba hoito fare dase first flush operation buli óiyore dase mone yó gorér, kintu Irane ehón foijjonto hámla goijjé de yíanor honó ekkán mani ekrar nogoré. Tarfore zaáñs íba hámla gorónor baade, zaáñs íba zoli giyé, zolonor baade Amerikaye ekdin baade zaiyóre Iranor bibinno zagar mazé hámla ókkol goijjé. Hámla goijjé de eçé tarár bibinno zagar mazé hámla goríyóre Iranor beci zagar mazé mani hotahoti ókkol goijjé. Tóile Irane hoiyé de añárar héndilla eto boro honó, boro dóronor honó agat noóiyo, héen hoiyé de asé Irane hoiyé de asé. Tarfor Iranor hámla gorónor baade sáte sáte Irane Amerikar tinnán giyar mazé, Amerikar dase base or mazé, military base or mazé hámla goijjé. Hámla goijjé de tin zagar mazé hámla goijjé, beci boro dóronor mani hotahoti ókkol goijjé. Toi Kataror zibá niki yar age moddóstota goijjíl asé, tará Iranore mana goijjíl, ói Amerikaye eddúr maijjé, tuáñrar maijjé, ar eddúr maijjé tuáñra dase honó ekkán zuab diyé nogoijjó. Zuab diyé goródde óile hoito fare dase zuddó ibá abáro bari zaiboi. Ibá dase hoito fare abár dase zuddó mazé tará songórco lagi zaile mottor zuddó ibá abáro córi zaibo, dhoóñr ói zaibo, héen hoiyóre dase Iranore mana goijjíl asé. Tóile Irane dase híyan nofúniyóre dase Irane hámla gorí diyé, zuab diyé, zuab donor baade Katar abbar Amerikar mazé kol goijjé. Kol gorí baade hoódde eddúr mazé tuáñra dase, tuáñrai maijjó, Irane maijjé, eddúr mazé dase zeddúr óiye óiye, tuáñra dase abar dase zuddó goríbolla buliyóre, abar dase wafes hámla goríbolla buliyóre tuáñra kucíc nogoijjó. Ibá zodi tuáñra abar kucíc goródde óile, ibá cukti ibá báñgi zaiboi, tóile abar dase uggúa boro dóronor uggúa zuddó ói zaiboi. Héen hoiyóre dase mani Irane, giya Katare Amerikare hoiyé de asé. Ehón foijjonto honó ekkán dase ar maramari noóiyo, sámne dase hoito fare dase zuddó barile barit fare, ar dase eddúr mazé tiyaile tiyait fare. Endilla ekkán acóngka dahá zar. Zodi zuddó zodi abáro hámla goijjé de óile, ibá dase boro dóronor uggúa zuddó ói zaibo de, endilla ekkán acóngka abáro dahá zar. Zodi no mare de óile eddúr mazé tiyai zaiboi, miti zaiboi. Ar zodi abbar hámla goijjé de óile boro dóronor uggúa zuddó ói zaiboi. Endilla ekkán acóngka. Tóile goto hailla zibá niki Misor loiyóre, Iran loiyóre boñl kelaiyé, boñl kela híbar mazé Iran de Misor soman soman accíl, zibá niki mani appucin diyé, appucin híbar mazé 2.5 minit baade zaiyóre Irane gol areggúa goijjíl asé. Tóile gol híbare dase refari ókkole, tinzon refariye dase ki goijjíl, mani konfam gorí felaiyé. Konfam gorónor baade 2 minit baade zaiyóre hoódde ibá outside óiye, héen hoiyóre ekkán mani ki goijjé, gol híbare mani ki gorí batul gorí diyé. Tóile ibá kessú kessú bicécoggo ókkole, kessú kessú duniyai ókkole báfedde, hoódde Iranore zitto nodibálla buliyóre bútore kessú córozontro ókkol soler, beci bútore kessú politics ókkol soler. Yián hoito fare honó ekkán dase boro decór, hoito fare ekkán boro uggúa dase ki nam óile hoó netar, honó ekkán subsidy óiye, híyanor zoriya e ziníc ibáre dase endilla ki goráiye de. Mani gol noóiyo héen hoiyóre dase ki gorá faiyé, inkar gorá faiyé. Tóile íbare dase sek gorí saiyé de, onorá dikkón de tákibo, híba cúdu mani 1 insi, 2, 1.5 insi, híndilla ekkán mani jiníc, híndilla ekkán théngor ekkán dase 1 insi, 2 insi batti. Kintu híyar age tarár manúic héçe accíl, mogor híinore no dahá, ziyán niki tarár manúic íba uçí zonor baade théng dase laimmé híyanore daháiye. Tóile yián de asé hoito fare, honó ekkán decór, honó ekkán de asé, endilla boro uggwá netar, mani ki óibo, corojontro asé, yiánor mazé de asé Iranore zitté no dibolla buliyóre, Iranore de asé, endilla dec bidecór muúntu, endilla, zibá niki tará ziter, tará de asé, tará de asé zibá izzot far, híba de asé izzot no faibolla, héndilla zite diya anor somman no faibolla buliyóre tará héndilla ekkán haz gorí giyé, héndilla ekkán de asé dec bidece kessú kessú midiya ókkole dec bidece baba sinta gorédde asé. Tóile onora héndilla noya noya hóbor ókkol faibolla buliyóre channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí oinnoke dekár suzuk gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.